Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем ҫынсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене вӑхӑтра татса паманни, вырӑнти влаҫ тытӑмӗсене тӑтӑшах улӑштарни. Ҫаксем пурте Ҫӗмӗрлешӗн курӑмлӑ пулнӑран вӑл Чӑваш Енри чи йывӑр лару-тӑруллӑ хуласенчен пӗри шутланать. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Ҫӗмӗрлене ҫитсе вырӑнти ӗҫ-пуҫпа паллашрӗ. Хула активӗпе 2013 ҫулхи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне пӗтӗмлетнисӗр пуҫне малашнехи тӗллевсем пирки те калаҫрӗҫ. Ҫак шкул ачисене коммуналлӑ ҫурт-йӗр хуҫалӑхӗн ыйтӑвӗсем хальлӗхе кулянтармаҫҫӗ-ха. Вӗсене ытларах ку тӑрӑхра туса илнӗ пыл пахалӑхне хаклама вӗренесси, мӗншӗн вӑрӑм тунасем маччаран ӳкменни кӑсӑклантарать. Ҫӗмӗрлери саккӑрмӗш гимнази республикӑри чи лайӑх вӗрентӳ учрежденийӗ шутланать. Гимназире вӗренекенсем Раҫҫей тата республика шайӗнче иртекен конкурссене, олимпиадӑсене хутшӑнса пӗрре ҫеҫ мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзамен кӑтартӑвӗсем те ҫӳллӗ шайра. Кунта ачасене тӗрлӗ енлӗ аталанма пысӑк тӳпе хывнӑ. Арҫын ачасем валли токарь тата фрезер станокӗсем туяннӑ. Хӗр ачасем валли кулинари класне йӗркеленӗ. Нумаях пулмасть гимнази 200 пин тенкӗлӗх грант илме тивӗҫ пулнӑ. Тупрана робототехникӑпа ӗҫлеме тӗрлӗ хатӗрсем туянса усӑ курнӑ. Вӑл вӗренекенсене ӑс-тӑн енчен тӗрлӗ енлӗ аталанма пулӑшать. Шкул столовӑйне юсаса ҫӗнетнӗ. Хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Кӑнтӑр апачӗ ачасемшӗн вӑтамран 40 тенке кайса ларать. Республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗмӗрле хулинчи автофургонсен комбиначӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе те кӑсӑкланчӗ. Панельсем тата автофургон туса кӑларакан цехра пулса курчӗ. Комбинат проектсемпе икҫӗре яхӑн тӗрлӗ тӗслӗ хатӗр туса кӑларать. Таварсен 40 процентне хӑйсен ӑсталаса хатӗрлеҫҫӗ. Бизнесри ӗҫтешсемпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ тӗлӗшӗнчен предприяти ҫирӗп ура ҫинче тӑрать. Пӗлтӗр кӑна тупӑш икӗ хут нумайрах ӳснӗ. Хулари социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне пӗтӗмлетнӗ май Михаил Игнатьев муниципалитет аван аталанса пынине палӑртрӗ. Кӑлтӑксемсӗр паллах пулмасть. Малалла лайӑхрах аталанса пыма пӑшӑрхантаракан ыйтусене вӑхӑтра татса паманни кулянтарать. Администраци хӑй ҫине илнӗ яваплӑха туллин пурнӑҫламасть иккен. Хулана парӑмсене татса пама тата хутса ӑшӑтмалли кӑмакасене юсаса ҫӗнетме хыснаран 120 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Анчах та хушнӑ ӗҫе пурнӑҫламан. Пурлӑхпа вырӑнлӑ тата перекетлӗ усӑ курмасан республика Пуҫлӑхӗ айӑплисене ҫирӗп мерӑсем йышӑнма шантарчӗ. Хулара пурӑнакансем коммуналлӑ ҫурт-йӗр хуҫалӑх тытӑмӗнче йӗрке пуласса, хула тӑнӑҫлӑ аталанса пырасса шанаҫҫӗ. Палӑртнӑ ӗҫсене йӗркелесе пыма ҫӗнӗрен суйланӑ администраци пуҫлӑхӗ тивӗҫтерессе кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков. Хӑвна ӑҫта телейлӗ туятӑн, ҫавӑ чи лайӑх хула, тенӗ Ремарк. Шупашкарта пурӑнакансем хӑйсен тӗп хулине шутсӑр юратаҫҫӗ эппин. Ахальтен-им Раҫҫейри хула наци суйлавӗ интернет-конкурсра 167 пин те 295 ҫын ҫавӑн пирки сасӑласа пӗлтернӗ. Шупашкарти 11 шкул ҫӗршыври чи лайӑххисен пилӗкҫӗршӗн йышне кӗнӗ. Ҫӑлтӑрпа зарядка ирттерсе Шупашкар Раҫҫей тата Европа рекордне ӗмӗрлӗхе юлчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен тӗп хулан ҫитӗнӗвӗсем, тӗллевӗсем пирки пӗтӗмлетнӗ ларӑва хутшӑнчӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура сывлӑх сыхлавӗнчи ырми-канми ӗҫлекенсене чысларӗҫ. Ҫамрӑксене ҫӗнӗ ҫурт-йӗр туянмалли сертификатпа савӑнтарчӗҫ. Унсӑр пуҫне хулари юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансем шӑтӑк-путӑклӑ ҫулсем ҫинчен те калаҫрӗҫ, экономика кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫалхи тӗллевсем те пысӑк. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов, Республика. Пӗлтӗр хӑй тытӑмлӑх органӗсенче 1400-е яхӑн тӗрӗслев ирттернӗ. Тӳре-шарана ҫур миллион тенкӗ яхӑн штрафланӑ. Ун пирки паян правительство ҫуртӗнче Чӑваш Республикин вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен ӗҫ тухӑҫлӑхне тӗрӗслесе тӑракан ведомствӑсен хушшинчи комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. 2013 ҫулхи ӗҫ-хӗлӗн кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Енри муниципалитетсен пӗрлешӗвӗн канашӗн ӗҫ тӑвакан директорӗ Станислав Николаев паллаштарчӗ. Федерацин Атӑлҫи округӗпе илес пулсан вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсемпе тӗрӗслевпе асӑрхаттару органӗсем пӗр-пӗринпе килӗштерсе тухӑҫлӑ ӗҫлесси пирӗн тӑрӑхра пӗрремӗш пуҫланнӑ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑри тӗрӗслевпе асӑрхаттару пайӗн вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсенче ҫитменлӗхсем тупса ҫирӗп йӗркепе штраф тӳлеттересси пӗрремӗш вырӑнта мар терӗ. Ытларах инкек-синкек сиксе ан тухтӑр тесен ҫине тӑрса ӗҫлессине палӑртса хӑварчӗ. Ларура вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем хушшинче тӗрӗслевпе профилактика ӗҫӗсем ирттерни пысӑк витӗм кӳнине палӑртрӗҫ. Пӗлтӗрхи ҫул кӑтартӑвӗсем тӑрӑх 1400 яхӑн тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ, ҫур миллион тенкӗ яхӑн штрафланӑ. Чиновниксене штрафсем сахалрах пама пуҫланӑ пулин те татса паман ыйтусен шучӗ чакмасть-ха. Ытларах тӑлӑха юлнӑ ачасене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессипе, ҫынсене авариллӗ ҫуртсенчен паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен хӑтлӑ ҫуртсене куҫарассипе ҫул-йӗрпе ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫивӗч тӑни сисӗнет. сӗнет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ ҫуртсене куҫарас тӗлӗшпе программа йышӑнса хӑварнине, унпа килӗшӳллӗн ҫуртсене ишме федераци шайӗнче те ҫирӗплетмелле терӗ. Граждансене хӑтлӑ ҫуртсене куҫарма укҫа-тенкӗ вӑхӑтра куҫарса параҫҫӗ. Чӑваш Республикин прокурорӗ Владимир Метелин хӑш-пӗр йывӑрлӑх кӑларса тӑракан ыйтусене ҫийӗнчех татса парас тӗлӗшпе васкавлӑ куҫӑмлӑ пулӑшу ушкӑнне йӗркелесе ямалла терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳ 2018 ҫулта пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳремелли магистрале хута ярсан поездпа тата самолетпа ҫӳреме пӗрлехи билетсем сутлӑха кӑларасси пирки пӗлтернӗ. Унпа килӗшӳллӗн Чулхулана самолетпа вӗҫсе килсен Мускава поездпа ҫитме пулать. Ҫавӑн пекех Владимир Хусан хулисене те ҫӑмӑллӑнах ҫитетӗн. Ҫак тӗслӗхпе Германире ӑнӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Пӗр ҫухрӑм ҫул 2-8 тенке ларать. Ҫӗнӗ йышши пуйӑспа Мускавран Хусана 3 сехет ҫурра ҫитме май килӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх ҫул укҫи 3800 тенкӗпе танлашӗ. Мускавран Шупашкара 3500 тенкӗпе вӑрӑм ҫула парӑнтарма пулӗ. Йышлӑ ҫемьеллисем тата студентсем валли ҫӑмӑллӑхсем кӗртесшӗн. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳремелли ҫул проектне хатӗрлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, 2020 ҫулта пассажирсен ҫаврӑнӑшӗ 7 миллион ҫурӑ ҫынпа танлашмалла. Цифра телевиденийӗн программисене эфирта пӑхассипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе республикӑра пурӑнакансем малашне Шупашкарти радио ҫуртне пыма пултараҫҫӗ. Унта паян консультаци центрӗ уҫӑлчӗ. Чаплӑ лару-тӑрура уҫӑлнӑ консультаци центрӗнче кирек кама та пулӑшма хатӗр. Сире кунта малашне Чӑваш Республикин территорийӗнче эфирти цифра телевиденийӗн программисене мӗнлерех майпа килти телевизорпа пӑхма пултарасси пирки тӗплӗн ӑнлантарса парӗҫ. Телекуравҫӑсенчен хӑшӗ-пӗри тем пӗлсех те каймасть-тӗр. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче технологи енчен пысӑк пахалӑхлӑ программӑсем Шупашкарта, Канашра тата Тӑвайӗнче пурӑнакансем пӑхма пуҫларӗҫ. Цифра телевидени теҫҫӗ ӑна. Хальлӗхе унта пурӗ 10 телеканал. Мускавра хатӗрлекенскерсем. Вӗсем пурте тӳлевсӗр. Цифра телевидени программисене пӑхма ятарлӑ приставка тата тивӗҫлӗ антенна кӑна кирлӗ. Эпир те пӗтӗм тӗнче пекех телевиденин ҫӗнӗ тата пахалӑхлӑ шайне ҫӗкленме пултарнӑ ятпа Чӑваш Республикин информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗн ҫумӗ Алексей Новиков саламларӗ. Малашне ҫӗнӗ технологисене пула пирӗн экрансем ҫинчен тинех йӑрӑм-ярӑмсем ҫухалӗҫ, тӗссем те хитререх курӑнма пуҫлӗҫ. Хальлӗхе цифра телевиденине Чӑваш Енре пурӑнакан 500 пине яхӑн ҫын пӑхма пултарать. Ку вӑл халӑх йышӗн 40 проценчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра телесигнал сапалакан тивӗҫлӗ объектсем Ҫӗрпӳпе Йӗпреҫре хута ярасшӑн. Ҫулталӑк вӗҫнелле телеканалсен иккӗмӗш пакетне, ӑна мультиплекс теҫҫӗ, эфира кӗртмелле. Ҫапла майпа каналсен йышне ҫирӗме ҫитересшӗн. Килӗрте хальхи ҫӗнӗ йышши телевизор пур пулсан ятарлӑ приставки кирлӗ мар теҫҫӗ специалистсем. Пӗрремӗшпе иккӗмӗш мультиплексра хальлӗхе Раҫҫей каналӗсем кӑна пулмалла. Мӗн палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртес пулсан цифра телевидени программисен йышне Чӑваш наци телекуравӗ те килме пултарать. Ҫавӑн пирки паянхи тӗлпулура калаҫрӗҫ. Мӗнех, пирӗн вара кӗтмелли кӑна юлать. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Шупашкар хулин вӗрентӳ управленийӗ ача сачӗсене реорганизацилесси пирки пӗлтернӗ. Тӗллевӗ – пӗр-пӗринчен ҫывӑхра вырнаҫнӑ тата сахал ачаллӑ шкул умӗнхи учрежденисене пӗрлештерсе вӗсен ӗҫ-хӗлне лайӑхлатасси. Ҫак ыйту тӗлӗшпе тивӗҫлӗ йышӑну тӑвиччен малтан хулари ача сачӗсен ӗҫ-хӗлне тӗплӗн тишкерсе тухнӑ. Вӗсен пурлӑх никӗсне, кадрсен ыйтӑвне, экономика тухӑҫлӑхне тӗпченӗ. Унсӑр пуҫне Мускаври, Пермьри, Тольяттири ҫавнашкал учрежденисен опытне пахаланӑ. Ҫӗн йӗркелӳ ачасене пӗр садикрен тепӗрне куҫарнипе, вӗсенчи вырӑн шутне чакарнипе е педагогсен йышне кӗскетнипе ҫыхӑнман пачах та. Ача сачӗсене юридици тӗлӗшӗнчен ҫеҫ пӗрлештереҫҫӗ. Ку вӑл сахал ачаллӑ тата пӗр-пӗринчен ҫывӑх вырнаҫнӑ шкул умӗнхи учрежденисене кӑна пырса тивӗ. Калӑпӑр, енчен те икӗ садик юридици тӗлӗшӗнчен пӗрлешсе пӗр учреждени пулса тӑчӗҫ-тӗк, вӗсен вӗрентме ирӗк паракан пӗрлехи лицензи пулӗ. Ҫапла майпа ачасене аталантармалли программа та анлӑланӗ. Пӗрлехи вӗрентӳ центрӗсем йӗркелени, паллах, вӗрентӳ пахалӑхне ӳстерме те чылай пулӑшӗ. Ача сачӗсем пурлӑхпа техника никӗсӗпе тирпейлӗрех тата педагогсен ӗҫӗнчи инновацин формисемпе анлӑрах усӑ курмашкӑн хушма майсем тупӑнасси те куҫ кӗрет. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика. Питӗр хулинче «Звенящая россыпь веков» ятпа иртнӗ чӑваш тумӗн уявӗ халӑхӑмӑр ят-сумне Раҫҫейпех ҫӗклерӗ тесен те йӑнӑш мар-тӗр. Ӑна СССР халӑх артистки Вера Кузьмина 90 ҫул тултарнине халалларӗҫ. Чӑваш артисчӗсемпе ал ӑстисем хӑйсен пултарулӑхне Питӗрти Троицкий культура центрӗнче кӑтартрӗҫ. Концертра Вера Кузьмина чӑваш спектаклӗсенчи чи паллӑ та юратнӑ монологӗсене кӑтартрӗ. Культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, паллӑ тӗрӗҫ Зинаида Воронова хӑй ӑсталанӑ чи илемлӗ чӑваш тумӗсене илсе пынӑ. Вӗсене Питӗр хулинчи чӑваш ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвне ҫӳрекенсем тӑхӑнса кӑтартрӗҫ. Пирӗн аякри тӑвансем мӑн асаттесемпе асаннесен йӑлисене тытса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш халӑхне хисеплеҫҫӗ. Ҫакна палӑртса Питӗрти «Парне» фольклор ушкӑнӗ чӑваш юррисене шӑрантарчӗ, уява килнӗ халӑх кӑмӑлне уҫрӗ. Наци радио 5 ҫул тултарнӑ май пирӗн ӗҫтешсем республикӑри районсене тухса ял ҫыннин пурнӑҫӗпе туллин паллашма тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шупашкар районӗнчи алӑ ӗҫ ӑстисем патӗнче пулса курчӗҫ. Кӗнӗ-кӗменех хӑнасене тин вӗретнӗ тутлӑ чейпелен сӑйламалла, тет паллӑ чӑваш скульпторӗ Эткер Славикӗ. Ун патне час-часах сумлӑ хӑнасем килкелеҫҫӗ. Калаҫма ҫеҫ мар, йывӑҫран касса кӑларнӑ япаласене туянма тата. Вӑл 1989 ҫулта Иван Яков ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнчи ӳнерпе графика факультетӗнче вӗренсе тухать. Унтанпа ун пултарулӑх ҫулӗ пӗтӗм тӗнчене сарӑлать. Уйрӑм районсенче ӗҫсем пур, а ытларах ӗнтӗ ҫак пӗчӗк скульптурӑсемпе ытларах ӗнтӗ аппаланса унччен малтан. Халь юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ ҫак парковый скульптура тетпӗр ӗнтӗ ҫав япаласене ытларах тума лекрӗ. Унта ӗнтӗ пысӑк ӗҫсем, вӑл калӑплӑ ӗҫсем, пӗр-пӗр ял уявӗсем валли, ял палли е этнокультура енӗпе ҫакӑн пек ҫыхӑннӑ япаласем ӗнтӗ. Эткер Славикӗн алӑ ӗҫӗсем хӑйне евӗрлӗхӗпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ куравсемпе конкурссене хутшӑннӑ чух тӑван пултарулӑхӗ чи ҫӳлти шайра. Маҫтӑр пӗчӗк есенсӗр пуҫне бензопӑчкӑпа усӑ курса та илемлӗ кӳлепесем калӑплать. Шупашкар районӗнче тата тепӗр паллӑ йывӑҫ асамҫи пур. Наци радиовӗн ӗҫченӗсем Михаил Дмитриев патне те кӗрсе курчӗҫ. Вӑл та йывӑҫран тӗрлӗ япаласем касса кӑларать. Унсӑр пуҫне вӑл Явӑш ялӗнчи ачасене вӗрентме ятарлӑ кружок йӗркеленӗ. Ҫурт кивӗ те ӑшах пулмасан та маҫтӑр патӗнче шкул ачисем хаваспах йывӑҫпа аппаланаҫҫӗ. Вӗсен килӗсенче япалисем нумай. Акӑ алӑк валли ак ручкӑсем вӗсем тӑваҫҫӗ ҫавнашкал. Алӑк вырнаҫтарса лартаҫҫӗ. Ку мӗне валли? Ку вӑл Александровский Игорь 24-мӗш шкулта вӗренет хулара. Вӑл кусене Хуларан килет-и? Ну, хулара мар вӑл, хулара вӗренет, пурӑнать кунта ялта. Вӑл Вара ҫакна килсе вӑл ҫакӑн пек. Вӑл куна пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пилӗк тунӑ-ха. Тем валли тунӑ-ха ӗнтӗ вӑл пилӗк, пӗрре кӑна туман вӑл воротине украшать тӑвасшӑн. Йывӑҫ эрешӗн ӑсталӑхне вӗреннӗ вӑхӑтра ачасем Михаил Захаровичпа ҫуртра тата кил таврашӗнче кирлӗ япаласене ӑсталаҫҫӗ. Вӗсем пӗчӗккӗн кивӗ мастерскойӗнче юсав ӗҫӗсене тӑвасшӑн, анчах укҫа енчен йывӑрлӑхсем пулни куҫкӗретех. Наци радион продюсерӗ Олег Прокопьев та чӑтаймасӑр ял пуҫлӑхне пулӑшу пама сӗнчӗ. Сергей Витальевич, вот тем те тума май пур. Заказсем кирлӗ паян. Енчен те заказсем тупма пулӑшатӑр пулсассӑн, ах ҫак пӗчӗк мастерскойӗнчех темле те укҫа ӗҫлесе илме пулать, аха-и? Ах ҫак ҫын укҫасӑр ӗҫлет. Чӑнах та Михаил Дмитриев ачасене укҫасӑрах вӗрентет. Йывӑҫран туса кӑларнӑ япаласене те укҫалла сутмасть. Уншӑн чи пӗлтерӗшли ачасем компьютер умӗнче сывлӑхӗсене пӑсса ларни мар, пӗчӗк аллисем вӑхӑтлӑ ылтӑнланса пыни паха. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Евгений Анисимов. Ҫу эрни ҫӑварни пырать. Ӗлӗкрех ҫӑварнине чӑвашсем икӗ эрне уявланӑ. Аслӑ ҫӑварни тата кӗҫӗн ҫӑварни пулнӑ. Халӑх православи тӗнне йышӑнсан вырӑс халӑхӗн йӗркине йышӑннӑ. Вырсарникунтан тепӗр вырсарникунччен паллӑ тума тытӑннӑ. Йӑла тӑрӑх тӑвансем эрне тӑршшӗпе пӗр-пӗрин патне икерчӗ ҫиме ҫӳреҫҫӗ. Вырсарникун халӑх лаша кӳлсе шӑнкӑравсем ҫакса ял тӑрӑх ҫӳрет. Унтан палӑртнӑ тӗле пуҫтарӑнса ҫӑварни карчӑкне ҫунтараҫҫӗ. Ҫапла майпа иртнӗ ҫула, иртнӗ ҫулта пулнӑ япӑх пулӑмсене тата чир-чӗре ӑсатаҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.